Voilà, donc le Grand Paris, c'est un peu le projet du siècle, hein. Alors le choix de Topcon, donc ça a été un choix, on va dire, qui a suivi un processus, on va dire, assez classique. C'est-à-dire qu'on a d'abord consulté Topcon par rapport à des produits. On a été voir en fait quelles étaient les caractéristiques métrologiques des théodolites. Et ensuite, on s'est rendu compte que l'appareil était une chose, mais il y avait aussi le service qui allait avec. Donc on a vraiment choisi les deux parties, c'est-à-dire à la fois les produits et le service. Donc le produit, effectivement, on a été convaincu par le produit vis-à-vis de sa robustesse et de sa précision. Et on a eu besoin aussi d'un service, notamment pour mettre en place très rapidement une solution complète, c'est-à-dire l'intégration d'une station totale dans un système de sculptation plus global. Donc globalement, le travail avec Topcon est vraiment un succès parce qu'on a quelque chose qui fonctionne sous le mode partenarial, c'est-à-dire qu'en fait, on essaye de co-développer des systèmes qui sont vraiment opérationnels vis-à-vis de nos clients. On a une certaine réactivité quand on a des besoins techniques. Topcon nous amène tout de suite des réponses techniques à nos problèmes. Donc l'intégration des produits Topcon dans notre solution complète Semantis, donc c'est fait grâce à de l'assistance technique, hein. On a eu besoin d'ingénieurs développeurs Topcon qui nous ont aidés à interfacer les stations totales avec nos data loggers, donc nos interrogateurs. Donc c'est principalement du développement sous forme de code. Et on a pu faire ça en quelques semaines seulement, donc ça a été un vrai succès parce que Semantis a pu déployer très rapidement une solution complète basée sur des stations totales Topcon.